Fatalo fatu le atinu pele o Samoa ile ne yaso. Maleifua maia ile langi mama malisoifua manuia ile anga lelei o lo tato atua. Ayo maia se yo tato tapu ayatu ile atua. Talo mo le anga paia. Tato talo. Anga paia elo mato fesoa soani sili. O mato o mai le nei taiau. Se yo mato fa manuina lo lava fio malo walofa fa maoni ai mato wala fa nau. Mato te vala awat. Anga pa ia e fio mai nei. Se ia e tapena o mato loto o manei. Ina yo mato tapo ayatu male loto fa nau na watu male fa maoni lava. Ia fo ipea matu mau ia te ole vi inga. Nei se ia o ile fa va lava. Amen. O le tusi faitau mo le nei aso. Ua maua mai lea i le whianga inga tuai. Tupu mua mua. Ma tā upe sifuruma le lua. Fai upe lua sifuruma le lima. Whangata mai le tolu sifuruma le tolu. O te faitau ina le fai upe lua sifuruma le valu. E fai fo i lea ma tātou matua. O awhionga pa ia a le tātou alii. Ona filifilia lea o le tupu. Ma ia whaia tama i povi aura e lua. Ua whaia tufo ioia ia te i lātou. E whainga tā ia te o tou ona o a Yerusalema. Isara e lue. Whaauta mai ia i o tou atua. O e na ave na e o tou mai le nuo ai kupito. Whaamanuia te le mai le alii. Le whaitau wina o ana fionga pa ia. Tu mauatu pea ia ilon lava vi inga, e o i le whaavavau. O le manatu autu, tu sai ma le whaasino manga a le tusi Faitau aso a le e kalesia. Ua whaapea mai, ua ia te au le puli, ai katapawa. Pe leo papelonia ea lea na o whaia ilo o MALOSI. Le Faitau ua tau tala ai tangata lautele. Ona e iai se ona whaamatala inga. I se tūlanga lelei ma se tūlanga e lelei foi. E atangia mai iai lea i tū a inga whaupunga. Ua whaia e se tangata. Ua maualunga tele le mea ua o iai lona langona whaale tangata. Ma ua whaapea ne ai i lona loto. O a ulava. A upuia ale tupu ane puka nesa. Ma lona loto wha maualunga tele. Ile MALOSI ma le oloa wana maua. Na avatu ia le ana le MALOSI. Ai ua whaapea ifo ilona loto. O ia lava e ana le MALOSI ma le iloa. Wafua ai. Ona mawhaia. Ona whaia o le nei malo tele. O se Faitau e whai unga lua. Ile langona o le tangata e whailo na mawhau. Mai e iai mea alofa le atua. A wafoi. A whaavasenga ina ilona atoanga le upu MALOSI. O se upu e whaamatala ina ai ele to atasi. Se tangata na au whaatasi. Ina ia tino mai se ngaluenga ia lelei. Lona winga. Ua tau whaatau wa aina. Ile nei whaupunga le taua. O isi tangata. Na iai mai lava ile amatanga o se ngaluenga. Ai maise. Pe a tato fesili fo lava ia i tatou. A o ai e ana lea MALOSI. Lona winga, e matua i le ai se sao o iai lea lava langona. Le tala sa tato Faitau wina, i le whaatawilinga o Manatu malangona, o le tangata ua le ai se whaauta lelei. Ina ua Manatu whaapito o ia te ia lava. O le solo aiane o tupu ta itasi o Israelu, se ia pa ia le nofua inga repo amo. O loo auma iai se ata manino, i le tangata ua whaamau alunga tele, ma ua ngalo ia te ia, o le atua e ana ia mea, ma o loo sila ifo i ia mea uma e whai. O le tupo repo amo, le au auna a Solomona, na tōwhia e le atua na te taitai Israelu i mātu. Ina ua anga sala Solomona, le tupo Israelu i ona luma. O le a le tala na tatou maua i a repo amo
malana no foa inga. Ua maua ula futi, ua ngalo lea na whaati eina o ia i le maa sa lafa. Ua tupu lona manatu atu vale i mea vai. Ma ua ia whai ai loa whai unga le tala whea ngai i le sila whanga a lona atua. O le na tōwhia o ia e avea ma tupu o repo amo na au mai lava e le atua mai lona tūlanga e whai ma au na le tupu o Solomona. Ma tōwhia ina e le atua e whai ma tupu o Israelu i mātū. Ina ua ma liu Solomona le whaaya ea a le atua na ave i le tangata. Ai muli ani, whai unga e le i fia i aile fina ngalo o le atua. E le i ato atoa fo i le lei o le tupu o Solomona. Ina ua ia whaia le angasala i lumo o le atua. Ma ua ia manatu ai. O ia e ana le malosi ma mea uma. Ua whaita anga i whawhine o nu ese. Ma ua matua le fia i aile fina ngalo o le atua. Ua vaelua ina ilua e le atua lo na nu. O le Israelu i mātū, ma le Israelu i saute. Le ana tōwhia i loa repo amo, e whai matupu ia Israelu i mātū. A o reo po amo le atali o Solomona, e whai matupu o Israelu i saute. Whai mai, na amatalawa nofua inga a repo amo i le lelei. Ai ina ua maua whaamanuianga ma le poto mai le atua, ngā loloa ma whai mai. O ia e ana le malosi ma mea uma. Wa ia whai doa ma wha unga se. Ma ua wha noa aile fina ngalo o le atua. Ua atu vale repo amo. Ime ane ua toi fo i tangata o lona malo i Israelu i mātū. Ia reu po amo le tupu o Israelu i saute. Ua le fesili i le atua. E au mai ai le tali o lona atu vale ma lona manatu whaepitu. Ai ua nofo i foloa lava, ma whai le whai unga i matuale e tala whea ngai lava. A o ave ai o ia matupu, ai maise, ia taitaina Israelu iala o le atua. Wa ia whai tama i povi auro e lua, e whai mo la tautu puang, e avele isi e tuu i le aio tana, ai avele isi tupua, e tuu i le aio pēteli, ina ia tau fia mai e tangata o lona malo. Mai ile malanga atu Yerusalema, e fia tāpua i atu i lea tua soifua. Ona ia whai atu lea i tangata, whainga tā i ate o tou ona o wae Yerusalema, Israelue, whaauta mai aia i o tou atua, o e na aveina e o tou mai le nuu ai kupito. Langona, o le tangata ua manatu whaamaua lunga i le MALOSI, na avatu iai e le atua, wa wha maua lunga i ona lava langona. Ma ua ngalo lea na tōwhia ina o ia. Ma ave iai le wha aia ea. Le MALOSI na avatu iai e le atua e alofa ia te ia. Ma muli i ona ala. A ua wha ngā ina e wha iai le tau wha sese i manatu o tangata. Ua ia tuu langona sese i manatu o tangata. Ina ia awane e toi malanga Yerusalema. E tāpua i le atua soifua. A e tāpua i o la toa tua. Wa uma ona ia saunia. E pei ona ia saunia povi aure mamate e lua. Wa ia whaia le angasala ma le mauti noa i luma o le atua. A oai la na a fia ai i le taitainga. A repo amo i lona MALOSI whai vavale ma le wha maua lunga. Ma le taitai sa wha alongo i ai tangata uma o le malo. I oe, a tato Faitau atua i ai le tala. Wa whaalia ai le MALOSI o le atua o le ana le MALOSI. Whai mai, wa afi ai le toa lua ma le whanau. Ua mali liu uma, ua mapu iti ngale nuu atoa. Ai maise i la tau na lata ane i a te ia. Ua ia tutuli i le au whai lotu. Ai whaau ngā nisi e le iao au ina le lei. E whai maosi taulanga. Le MALOSI ua whaau ngā ina se se. Ona ua fia pule le tangata. Ma ua le ai se tala le lei na o hao mai ai e le tupu o repo amo. Mo isi tupulanga na so o ane ai. Le pa i ai o Samoa. I lau wha fofonga tāpua ai. O le ngase le nei wa se sau whaafi musa e sai. I o tātou wha sinumanga. Ua le ngata ita itai o le malo.
A o taitai o ekalesia ma se o se whaalako potonga i nei o na pō. O le MALOSI ma le pule se o se whaasino manga. O le mea alofa mai le atua. Ia taitai nai a inga, nuu ekalesia ma malo i le alofa whaale atua. Ai mai se ia whaia mea uma ia lelei. Ina ia vi ia ailo na suafa. Ai leo i tātou o tangata i le i ulelei se na te whao ngā le MALOSI mai le atua. I le wha maualunga. Ma Manatu o ia lava e ana ia mea. Le tupu o ne puka nesa. Na iai i le mutia i lona fia MALOSI. Le wha vaea le tupu. Solomona. Na sasa eseina mai le malo ta vita lona tamama ia te ia. Ai le i ulelei fo i lona tali i o reu po amo. I lona tu lai mai. E avea matupo Israelu i saute. Le soo o yuta. Na matuala talata ia Yesu. Na ia whaongaina le MALOSI na avatu iai ma le wha ia alona ali i whaola. Ina ia alofa ma le wha maoni ia te ia. Peitai, ua lea i lea. E na matua onga o ngā lona taunu unga. Le tangata ua whaonga se sele MALOSI ma le poto. O mea patino lava ia le atua. Ai ua Manatu o ana lava ia mea. O le MALOSI o le mea alofa i tu ina ifo le atua, i o tātou Faitau. O le ola i so se vai panua, o lo whaatino ai sa tātou au ananga i le atua, a vea ai tātou mani ta i le lei, whao ngāta tau ai le MALOSI mai le atua, i o tātou ta whinga, ua wala au ina ai lo o tau soifua, ma so mātou wola. O le ta i le lei, e fesili i le atua i taimi uma i so se mea, e manu ia ai whaiva, o na le pine lea o na whaatupu le MALOSI fou, e au mai e le atua mo i tātou i aso uma o lo tātou wola, e manu ia fo i mea uma tātou te whaia. Amene. Se i o tātou talo. Lo mātou atu ai, lo mātou tamapa ia. Whaftai tele i lo alofa e whaasoa mai i le aso ma le aso. E ala i lau upu fola fola. Whaaftai i le MALOSI e te au maia i le aso ma le aso. Whai ai mea umaina ia vi i ailo lava suafa mamalo. Whaaftai i a Yesu lo mātou ali i o lena o i mātou. Ia whaanga te tau lo mātou MALOSI. Mātou te ola vi i atua i pēr i lau a fio i le au noa. Ai mai se so se au nanga. Whaaftai sili o na whaalo atanga na e sau nia. E ala i lo maliu malouto e tu manu malo. O le whailonga o lo MALOSI malo walofa e tu noa e fua i mai ma le ato atoa. E le mawhai o na mātou whaatu sa tu saina. Whaatu mawina e lau a fio le vi inga ma le whaamanu nei. Se ia o i le whaavavau. Whaafofonga alofa mai alo mātou atua alofa. Liu alo alofa mai ma ia e talia ina le ifonga alau whanau i le nei tu la. O i mātou lava o tangata e angasala i o luma. Whaamangalo ina lo atunu o Samoa i ona taitai i le malo. E kalesia taitasi mo na tangata nuu. I le toto pa ia. O lo mātou whaola o Yesu Keriso. Se ia whaamamai na ayo i mātou alau whanau angasala. Whaafofonga tataloi. A ole iai se upu i o mātou ngutu. Waloa na e sila fia o i mātou mau mātou taito o tasi. Se ia e alofa, whaamanuia mai lo atunu o Samoa. E le ngata i nei le ato le Pasifika, whaapea le lalolangi atoa. Whaongai na pea lo mātou MALOSI mai lau a fio. Mātou te au nā tuai mo lau a fio lo mātou atua e to atasi. Whaamanuia na yo mātou whanau i le tupu ae. Ia maua pea lo lātou MALOSI lilo mai lau a fio. E whaaua waipea o unanga i lau a fio i so seitu. Whaamanuia i le ekalesia kerisiano so whatasi i nei, mātunu e mamao. Whaapea fo i ekalesia ta itasi, o lo nono manu mo se manuia o lo watunu atoa. Se e whaamanuia i le nei ala leo TV 5, i le MALOSI atoa e tu inatu, e au natu ai i lau a fio ma le whaamaoni. O nei mea umalava. Ua mātou wole atu ai, e ala lava le suafa mamalu o lo mātou wali i whaola o Yesu Keriso. Amene.